Паллӑ чӑваш прозаикӗ, очеркисчӗ, куҫаруҫи Хветӗр Уяр ҫуралнӑранпа 100 ҫул ҫитрӗ. Унӑн пултарулӑхӗ литературӑра иртнӗ ӗмӗрӗн 30-мӗш ҫулӗсенче уҫҫӑн палӑрнӑ. Хветӗр Уяр Иван Мучи, Илле Тӑхти, Ҫемен Элкер, Леонид Агаков пултарулӑхне тишкерсе, халалласа 40 яхӑн кӗнеке ҫырнӑ. Унӑн чи пысӑк ӗҫӗсем Таната, Сукмак, Шурча таврашӗнче, Виҫӗ кун, виҫӗ каҫ тата ыттисем. Константин Иванов ячӗллӗ литература музейӗнче Самар облаҫӗнче ҫуралнӑ ентешӗмӗре Федор Ермилович Афанасьева асӑнчӗҫ. Вулакансене вӑл Хветӗр Уяр ятпа паллӑ. Унӑн пултарулӑхне халӗ те ӑнланса ҫитерейместпӗр теҫҫӗ кунта пухӑннӑ литература ҫыннисем, шкул ачисем. Ӑна вӑхӑтӗнче чӑтма ҫук хытӑ тулланӑ. Ҫапах та вӑл хӑй суйланӑ ҫултан пӑрӑнман. Вӑл ялан тӑван чӗлхен шӑпи пирки, халӑх пирки, халӑх шӑпи пирки, халӑх истори пирки каллех калаҫмасӑр, ҫынпа ытлашши таҫта пухусенче калаҫмасӑр вӑл мӗн тӑватчӗ, ӗҫ тума тӑрӑшатчӗ. Тухса ҫӳретчӗ, вӑл очерксем ҫыратчӗ. Вот ҫав ӗҫе тума туса вӑл хӑйне каллех тупатчӗ-мӗн, инкек шыраса тупатчӗ вӑл. Ҫырнӑ чухне тӳррӗн калама, ыттисем пек мар. Кунӗн-ҫӗрӗн юратнӑ ӗҫпе аппаланнӑ, кӗнеке, хаҫат-журнал вуланӑ май айккинче чӗрсе палӑртма юратнӑ. Тавра курма аталантарас тӗллевпе пӗрмай вуланӑ. Ҫул ҫӳреве тухса ҫӳреме те ӳркенмен. Вӑл пӗрехмай хутпа ларатчӗ тата кӗнеке вулама юрататчӗ. Питӗ нумай. Ун килте питӗ пысӑк библиотека. Ун пек пысӑк библиотекӑна курман. Тата мана мӗн тӗлӗнтерет, ну, пӗрехмай тӗлӗнтернӗ. Вӑл питӗ лайӑх вырӑсла та калаҫнӑ, чӑвашла та. Нумайӑшӗ ҫырусене эп ал ҫырусене ҫак музея та илсе килсе парнелерӗм. Тата пур килте те пур вӗсем. Упрапӑр архив пек пуҫтартӑм. Хветӗр Уяр пултарулӑхӗпе мӗн чухлӗ тӗплӗнрех паллашатӑн, вӑл ҫавӑн чухлӗ тарӑнрах илӗртет. 70 ҫула ҫитсен ҫеҫ ҫыравҫӑна чӑваш халӑх писателӗ ятне панӑ. Вӑл вӑхӑтри влаҫ литература анинче тӑрӑшакансем ӑнланманлӑхне пула ӑна ҫӑмӑл пулман. Солженицынпа туслӑ тесе унӑн кӗнекисене библиотекӑсем каялла тавӑрнӑ тапхӑр та пулнӑ. Тӗпчевҫӗсем монографи ҫырма палӑртнӑ. Тен, унта ҫыравҫӑн пултарулӑхӗпе ҫыхӑннӑ вӑрттӑнлӑхсем пирки тӗплӗнрех паллашма май пулӗ. Регина Кубайкина, Сергей Рябчиков, Республика.